Lakhakre Troxy Sochang Hentai Misi constituency ke parlu Northwestern Range Parku Pahar Forest Range ke parlu Langkhang Forest Sub Lapen Silvicultural Forest Sub Center along kenangsot ason mungka duria jok sai kamalong ka keklem dun sai phuzai piatum sai ka keklem je aphan penangana kesung chetong nanglo bangso abirta kilong pen pherangke bitung adi malong an humri dam si langchari dam lo pherangke bitung ka humri dam hut ke thek dam long atengki forest sub lapen silvicultural forest sub center hinya sai hemdo ponta bangso sai hem aphan ke si ka chari tum kilang ka pangkre jok sai hem palong ni ta murim sang song si thek kon long lo Hirangke bitung atum kilang damatengki sai hem ki misenavi ki junalang misenavi ahoy arpong mati boundary walavi lapen chukamara tum ki do ki thake sang hem pendang lok barpi barsu ki do athai misenavi lapen bangso sai hem aphan ka semaravi ki rui thuprui asai ki klempon kawi komantu aningkan hud do seta ki klem ka sai oya jok a hem ta ki rui thupon pinlo Halapu forest asai khia tu mitha asai amuka keklem pon je aphan kenangsot ason mungka via jok forest asai pha tu mitha asai ka keklem je aphan anta penang ana kisung nang dokok an pinlo lasi Langkhang Forest Sub bidalong ki do asai khia tu mitha asai amuka keklem pon pamilong je aphan ke sia hin pen kenangsot ason mung pipa jir pon thekason te misenji Diring pen Thompson terang KTV News